ke tau maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e hisitōlia ko ē ʻo e Penitekosi, ʻoku ʻikai ʻasi ia ʻi he Fuakava Motuʻa. Ka ʻoku ʻuhinga ʻa e Penitekosi ki he nimanoa, ko e lea faka-Kalisi ko e nimanoa. Pea ko e lēsoni ko ē naʻe ʻuluaki lau, lēsoni ko ē naʻe ʻuluaki lau, ʻoku fakaʻasi ai ʻa e kātoanga ko ē ʻo e Penitekosi. Ko e kātoanga lalahi ia ʻa e kakai Siu, ʻuluaki, ko e laka atu ʻa e hono fakatauʻatāina kinautolu pea mei ʻIsipite. Hili mei ai e ʻaho nimanoa, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki atu ʻa e fekau ʻe hongofulu, pea ʻoku nau kātoangaʻi ai ʻo lau ko e Penitekosi ia, hili e ʻaho nimanoa. Pea ʻoku lau ko e kātoangaʻi ʻo e ngaahi uike. Pea ko ʻene kamata ko ē ʻa e laka atu, ʻosi pē kuo kamata leva ʻa e utu-taʻu. Lele ai pē ʻa e utu-taʻu ʻo ʻosi e foʻi uike ʻe fitu, pea fai ai ʻa e kātoanga ko ē ʻoku lau he Fuakava Foʻou ko e kātoanga ʻo e Penitekosi. Ko e natula ko ē ʻo e Pāsova, pe ko e laka atu, pe ko e tukuange mei ʻIsipite ki ʻIsileli, naʻe fai fakatoʻotoʻo pē. Ko e feinga ke nau mavahe, naʻe teuteu pē honau teunga fononga, pea nau kai pē, ko ʻene tauʻatāina pē ʻo fakaʻatā ko ʻenau ʻalu ia. Pea naʻe tapu ke nau kai ʻa e mā ʻoku kau ai ha lēvani, mo hono ngaahi tuʻutuʻuni. Ko e kātoanga ko ē ʻo e Penitekosi, ko e kātoanga ia ʻoku maʻopoʻopo pea tokamālie, ʻoku ʻikai ha meʻa fakatoʻotoʻo. Ko e laka atu, ko e kātoanga pē ia ʻa e kiʻi fāmili pē ko ē ʻoʻota. Ko e kātoanga ko ē ʻo e Penitekosi, ʻoku kau kātoa ha taha pē. ʻE ala kau mai ke fakaafeʻi, ke kau ʻi he fiefia, ʻo tautautefito ki he utu-taʻu ʻo e taʻu ko ia. Pea ʻi he ʻaho ko eni, tokolahi, ʻo hangē ko ia ʻoku ʻasi ʻi hotau lēsoni hono ua. ʻOsi mai e kakai Siu kotoa pē ʻi māmani, ko ʻenau ō ki he kātoanga ko ē ʻo e Penitekosi, pe ko e ʻaho nimanoa mei he laka atu, ʻaho ko ē ʻenau fakatauʻatāina. Pea lolotonga ko eni ʻenau ʻi ai, hoko ai ʻa e hifo atu ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e ngaahi meʻa naʻe hoko he ʻaho Penitekosi, kātoa mai e kakai, pea ko ʻene toki hoko eni ha meʻa pehē ni. Ke hifo atu e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku fakamatala, ʻoku hangē ha matangi mālohi, ʻoku hangē ha afi ʻe lelo mangamanga. Pea ʻoku fakapapauʻi ʻe he kau ākonga, pea mo e kakai naʻa nau ʻi Selusalema he ʻaho ko ia, ʻa e hifo atu ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku tuʻunga ai hotau veesi malanga. Pea naʻe fakapito ʻaki ʻakinautolu kotoa pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakapito ʻaki ʻakinautolu kotoa pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Taimi ʻe ua ke tau talanoa ki ai he hoʻatā ni, ʻuluaki, ko e nāunau ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ua, ko hotau akonaki, ko e ngāue ke fai. Ko e ngaahi ʻulungaanga pe nāunau ko ē ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku lahi ʻaupito ʻene ʻasi he folofola. Ko e ʻuluaki, ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua. Foaki mai hono ʻAlo, haʻu ʻo pekia ʻi he tuʻunga ʻo e angahala, ko hoʻo huhuʻi, fakatauʻatāina koe, fakatauʻatāina au. Pea ko e ʻai ko ē ke foki e ʻAlo, hili e pekia, toetuʻu. Pea ko e ʻai ko ē ke hāʻele hake, pea ne talaange ki he kau ākonga, ʻoku lelei ʻeku ʻalu, ʻalu, lelei ʻeku ʻalu ki heʻeku Tamai, he ʻe hifo hake hoku fetongi, ka ko hono fetongi ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e toe meʻaʻofa ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku mahuʻinga, pehē ʻe Kalaisi, ʻoku toe lelei ʻeku ʻalu koeʻuhi ka hifo e Laumālie Māʻoniʻoni, he ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻuhinga. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai fakangatangata pē ia ki ha foʻi feituʻu. Ko e taimi ko ē naʻe ʻi heni ai e ʻAlo, kapau ʻoku ʻi Selusalema, heʻikai ke toe ʻi Kāleli ia. Ka kapau ʻoku ʻi Kāleli, heʻikai ke ʻi Selusalema ia. Manatu ki he tangi ko ē ʻa Māta pea mo Mele. Kapau naʻa ke ʻi heni, heʻikai mate homa tuongaʻane. ʻOku fakangatangata pē ʻa e feituʻu ki he natula, ʻoku fakangatangata ko ē ʻo māmani. ʻA e feituʻu, ʻa e taimi, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻene hifo mai. ʻOku ʻatā ia ki māmani kotoa pē, ha taimi, ha feituʻu, ʻoku ʻikai fakangatangata. ʻOku ʻi heni, ʻoku ʻi Tonga, ʻoku ʻi ʻAositelēlia, ʻoku ʻi Nuʻusila. He ʻoku kapu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa māmani pea mo e ʻunivēsi kotoa. Pea ʻoku ʻikai fakangatangata, ʻoku ʻikai fakataimi. He ʻoku ʻikai lava he fakangatangata ko ē ʻo māmani ʻo fakangatangata e Laumālie Māʻoniʻoni ki ha feituʻu pē taha. Pea naʻe pehē hono anga he ʻaho ko eni, taimi ko ē naʻe hifo ai he kau ākonga, kotoa kotoa kinautolu ko ē naʻe ʻi he fale. Lau ko ē ʻa e folofola, fakapito kinautolu, fakafonu ngutungutu kinautolu. ʻIkai ha taha ia ʻe tōnounou. Naʻe kau e kau ākonga kinautolu naʻe ʻi ai, pea pehē foki pea mo e fale. Kau e fale, pea kau atu ai pea mo e kakai he navanga ʻo tufaki atu ʻa e ngaahi ongoongolelei ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e taha, ko e nāunau ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e maʻuʻanga poto, ʻilo, mo e ivi. Ko e tafenga ia ʻo e ivi ʻi he kau ākonga. Taimi ko ē naʻe hoko e Laumālie Māʻoniʻoni ki he kau ākonga, ko e lau, naʻa nau fonu ivi, naʻa nau poto, naʻa nau ʻilo, naʻa nau lea he lea kehekehe. Pea ko e lea ko ia, ko e lea ia ʻo e fuʻu kakai kotoa ko eni ʻo Selusalema. Fakaʻuta ange, naʻe ʻi ai e Pātia, ko e Mītia, ʻElami, Mesopotāmia, Kapatōsia, ʻAlepea, ʻĒsia. Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ʻoku anga fēfē. Ka ko e taimi ko ē naʻe malanga atu ai e kau ākonga, ʻoku fanongo mai pē ʻa e tama ʻAlepea ʻoku lea atu pē heʻene lea. Fanongo mai pē tama ʻĒsia ʻoku lea atu pē heʻene lea. Toki haʻu foki he taimi ni, ngaahi mai ka mo e fakatonulea. Fakaofo ʻa e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea kapau naʻa tau ʻi ai, lea mai pē lea faka-Tonga. Fakafetaʻi ʻoku tau kau he ʻaho ni ʻo fakamanatu ʻo e meʻa fakaofo, mātuʻaki mahuʻinga ko ē, ko e hifo atu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Lolotonga ko ē ʻenau fifili, lolotonga ko ē ʻenau fifili, ko e ngaahi lea ko ē ʻoku ʻoatu, ko e ngaahi talaki fakaului ki he moʻui ʻoku taʻengata. Ivi ia ʻaupito, ivi ia ʻaupito e kau ākonga. Naʻe ʻikai ke nau toe ilifia, manavahē, tātāpulifale, ka naʻa nau loto toʻa, tuʻu kalikali, ʻo fai e talaki mo e malanga. Ko e ngāue ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIo, ʻoku lau he veesi kimui, he tau vahe ko eni. Naʻa nau hanga ʻo fakaului e toko 3000 tupu, he hifo atu ʻo e ʻaho. Fuʻu kakai tokolahi ʻaupito ia, naʻa nau hanga ʻo fakaului. pē taha. Ko e nāunau ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻi ai hono fua. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻikai ko e ongo. ʻOku ʻikai ko e lea pē. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻi ai hono fua. Lau ko ē ʻa Paula, ʻoku ʻi ai e fiefia, ʻoku ʻi ai e ʻofa, ʻoku ʻi ai e kātaki, ʻoku ʻi ai e angavaivai, ʻoku ʻi ai e angamalū. Kotoa, kotoa e ngaahi fua ko ia, ko e fua ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko hono nāunau ia. Ko ʻetau akonaki, ko e ngāue ke tau fai. ʻUluaki, mei he laka atu ki he kātoanga ko eni ʻo e Penitekosi, ko e ʻaho 50. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahoko atu ke palaleli pē kātoanga e kau Siu, pea mo e hifo ʻaki hono ʻAlo. ʻOku ʻi ai e ʻīmisi ʻoku na faitatau ai. ʻUluaki, ko e laka atu, ko e fakatauʻatāina ʻo ʻIsileli, fakatauʻatāina ʻo ʻIsileli mei ʻIsipite. Kamata ko e laka atu, tutuki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fakatauʻatāina koe mo au mei he pōpula ki he angahala. Lele ai e taʻu ʻe 50, ʻa e ʻaho ʻe 50, kātaki. Pea ʻoku fai ai e utu taʻu, ko ʻene aʻu pē ko ē ki he ʻaho ʻe 50, kātoangaʻi ai ʻa e utu taʻu ʻo e taʻu ko ia. Pe ʻoku lelei pe ʻoku kovi, fakaafeʻi kotoa mai pea nau kai fiefia. Ko e lelei ia naʻe maʻu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pekia he laka atu, ʻosi e ʻaho ʻe 50, hoko mai Penitekosi, ko e fakakoloa ia ki he kakai ʻa e ʻOtua. Kai mo inu ai hotau laumālie, maʻu e ivi, maʻu e mālohi, maʻu e nonga, maʻu e poto, maʻu e ʻilo. Ko e ʻū meʻa ko eni, heʻikai lava ia toe maʻu mei ha feituʻu. Kae fakafetaʻi, naʻe palani ʻe he ʻOtua pea ne hanga ʻo fofola. Hoko fakataha pē kātoanga e kau Siu pea mo e pekia hono ʻAlo, hoko mai Laumālie Māʻoniʻoni. Veesi 38, ko e ngāue ke tau fai, fakatomala pea papitaiso. Ko e taimi ko ē ʻoku hoko mai ai Laumālie Māʻoniʻoni, te u malanga he ʻaho ni ʻo poʻuli, pea te u malanga pō ʻaho. Kapau ʻoku ʻikai ngāue Laumālie Māʻoniʻoni ki ho loto, ko vai ē? Ko e ngāue ʻa Paula, ngāue ʻa ʻApolosi, ʻoku tō e taha, fuifui e taha. Ko e tupu mo e fakafua, fai mataʻatā pē ia ʻe he ʻOtua. Meʻa ʻoku faʻa ngalo, ngalo ʻiate au, ngalo he kau faifekau. Tau nofo atu ʻo lulu ha kiʻi motuʻa. Ko e ngāue ʻa Laumālie Māʻoniʻoni, tuku ange ke ne fai. Pea kapau leva ʻoku tongia ha lotu, fakatomala tokotaha ko ia, fai leva hono fakaului, papitaiso, tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, hifo mai Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fāfale heʻene moʻui. Ko e kaveinga ʻo e māhina ni, ke tau maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e foaki ʻa e ʻOtua, tauʻatāina ki ai e tangata mo e fefine kotoa. Ka nehe, ka hū ki ha loto ha tangata, ka fāʻofale ha loto ha kaunanga, pe ko ha taha pē he māmani ko eni, neongo ko e Siu, neongo ko e Kiliki, neongo ko e Tonga, neongo ko e Fisi, pe ʻoku tui ki he Mosilemi, pe ʻoku tui ki he Hinitū, ko e hū e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, ʻoku ne fakapito e loto ko ia, fakafonu mutumutu, teke atu e fili, teke atu e poʻuli, teke atu e angahala. Ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko māmani, He ʻikai lelei ia haʻatau hanga ʻo ngaohi e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau sio ki ai. Ka tau ngaohi e fuʻu fale ʻo lelei, ka tau ka ʻomi e meʻa lelelei ke tau ʻalu ai. Pea kapau ʻoku lahi ʻetau paʻanga, pea tau ō ʻo kai ha falekai ʻoku masani. He ʻikai ke tau lelei ai. Ko e lelei ʻa e ʻOtua. Laumālie Māʻoniʻoni. Kapau ʻoku fale ha taha, pe ko e fale Tonga ʻoku nofo ai, pe ko e pasikala pē ʻoku ne lava maʻu, maʻu ai ʻa e lelei. Ko e tangata ʻoku fale ai, ko e fefine ʻoku fonu ai e Laumālie Māʻoniʻoni, te ne ʻomi e ʻātakai lelei. Te ne ʻomi e fāmili lelei. Te ne ʻomi e siasi lelei. Te tau teke e ngaahi founga kehekehe ʻi māmani. He ʻikai lava ia ko e fakamoʻoni. Kapau naʻa ko e paʻanga, tā ʻoku tonu ke fiemālie pē pea fiefia ʻa e kau milionea, ka ko e kakai ʻoku tokolahi taha ʻenau taʻemanonga. He ʻoku ʻikai ko e paʻanga, ʻoku ʻikai ko e koloa, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ko ʻene hū ki ha loto, ʻoku ʻikai toe tuku ha konga. Fakapito lau e folofola. Fakapito e loto ko ia. Ko e lea ko ē ʻoku haʻu, hifo, hoko ki he fanongo. Ko e ngāue fakaʻevangeliō, kuo pau ke fāʻofale e Laumālie Māʻoniʻoni, kae lava ke fai e fakaului, fai e fakaʻevangeliō, fai ʻa e faifekau, fai e malanga, pehē ki he fefine akonaki, fai lautohi faka-Sāpate, tangata hiva. Kuo pau ke fāʻofale e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi ha taha, kae lava ke tau fai e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻE Siasi ʻo Tonga, vahefonua ʻo ʻOkalani, ke tau maʻu e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. ʻE fiemaʻu ʻe kitautolu. Fiemaʻu ʻe kitautolu, ʻe he tamai mo e faʻē, kae lava ke hoko e fāmili ko e fāmili fiefia. Kae lava ke hoko ʻa e ngāue ʻoku tau fai ko e fakahou. ʻOku fiemaʻu ia he siasi, kae lava ke hoko e sino hā mai ko e sino ʻoku fakakoloa ki he ʻOtua. Kapau he ʻikai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e fetongi ʻo e ʻOtua, he ʻikai lava hotau ivi fakaetangata. Fiha e kakai kuo nau teke, fiha e kakai kuo nau fakamole e ivi mo e paʻanga. ʻIkai lava ia. Ko e tangata ko ē ʻoku tongia hono loto ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, naʻa mo ʻene moʻui ʻe foaki fiefia pē maʻa ia. Fakatauange ki he ʻOtua, kau fakataha kitautolu, kaveinga ʻo e māhina ni, ke tau maʻu muʻa Laumālie Māʻoniʻoni. Faingamālie fakaʻosi, fakamālō atu, vahefonua ʻo ʻOkalani. ʻA ia ʻe ngaahi fakakaukau kehekehe. Naʻe kole ʻo fāmili, kole fāmili ʻo Sione ke fai kotoa pē ʻi Tonga. Ka naʻa ku loto pē ke vahevahe. Naʻa ku mahuʻingaʻia ʻoku ʻi ai e fineʻeiki, kau vaivai, Sulia, ʻi ai pē mo e kau vaivai, e ongo fāmili, ke nau ʻinasi, ʻoku ʻikai ko ha toe ʻuhinga. Pea ʻoku ou haʻu ʻo meʻa fakafāmili, pea ʻoku mou ala mai, pea ʻoku ou ngāue ʻo kole. ʻIkai lava ia ke u hanga ʻo totongi. ʻIkai lava he fakamālō ka ʻikai ko e fakahekeheke. He naʻe ʻikai fai ha palani. Pea u haʻu au ʻo toe ʻalu ki LA, pea lele ki ai ʻo Salimani. ngāue naʻe fai kiate au ko e fakapolokalama ʻi hoku mafu. Pea ko e polokalama foʻou ʻi hoku mafu, pea ko e tāpuaki ʻa e. Mahalo ko e fokotuʻutuʻu. Ka ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou lau ko e tāpuaki. Ke u lea pea malanga. Kapau ʻoku ke ongosia fakamolemole. Laumālie Māʻoniʻoni kuo hifo hake he ʻaho ni. Puke maʻu, puke tuʻu ia he fāmili, puke tuʻu ia he siasi. Kapau ʻi ha kiʻi lakanga ʻoku ke fai, puke tuʻu e Laumālie Māʻoniʻoni. Heʻikai mohe, taʻeʻaonga e kau ngāue ki he ʻEiki. Ka ko e fakahinohino ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku faingofua pē ʻete ʻilo, pea ʻoku te maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni he ʻoku ʻi ai hono fuʻu. Naʻa ku fai mau kiʻi vahevahe atu. Pea u tala ange, ko e palopalema ia. He ʻoku fekuki pē, tau fangatua pē ʻa kakano mo laumālie. Pea ko e tau fangatua pē ʻoku fai hoto loto. Ka ko e mele pea mo e maumau, ʻoku toutou nokauti maʻu pē ʻa e laumālie ia ʻe kakano. Ka ko e taimi ko ē ʻoku pehē ai ʻe ʻasi ia, manatuʻi ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻi ai hono fua. Kapau ko ʻete lea ʻoku te ongoʻi, ko e lea ko ē ʻoku haʻu, ʻoku ʻikai ko e lea ʻo e sai, ʻoku ʻikai ko e lea ʻo e langahaki, ʻoku ʻikai ko e lea ʻo e ʻofa, ʻoku ʻikai ko e lea ʻo e kātaki. Toe vakavakai e fua e Laumālie. Kapau ko ʻete fakakaukau ʻoku nofo pē ia he koloa ko e meʻa lelei ke fua ke kavenga mo fai ʻaki e meʻa ko ē mo e meʻa ko ē. Tokanga naʻa mole fakaʻuluaki ko e ʻOtua. ʻOku faingofua pē ke tau ʻilo, he ʻoku fāʻofale e Laumālie Māʻoniʻoni he tau mo. He ko e tokotaha ko ē ʻoku fāʻofale ai, ka aʻu mai ʻo haʻu ha tokoni matangi, ka ʻoku fai hano lau, ka ʻoku fai hano fakakovi, ka ʻoku ʻi ai ha tōnounou mo faingataʻa, ʻoku tuʻu pē, he ʻoku tuʻu kalikali, ʻoku ne maʻu e ivi mo e mālohi, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIo, ʻi he nofo ni, maʻu e ʻapi ʻo te e Tamai. ʻĒmeni.